Da ni'n tipi efo Gwilym Bowen Rhys sy'n newid fod yn gwneud set fach yn fan hyn. A hefyd i fod yn gwneud yoga cyn hynny, Gwyl. No. Sut ysdi fwynhau yoga? Bydd colli fy ngwyrfdod yoga o'r diwedd. Ti'n di gwneud yoga o blaen? Na. O, ti'n di byw. Ti'n di byw. O, ti'n teimlo'n ymlacedig i gyd ebyn y set wedyn? Oedd y set bach slofach na'r arfer wedyn. Ie. Gyflymu erbyn diwedd. Fel mae efo tro. Wel, ti fod i chwarae'r llwyfan perfformio fan hyn yn Steddfod, a mae'r tywydd i'n gadael i lawr rhywfaint leni. Ond dwi'n meddwl weithio ddyn oce fan hyn yn y tipi, do? Do, lyflu. Am ddynol iawn na. A mae gen ti album newydd allan yn swyddogol penwthos yma, yn does? Ar Fehefin y cynta? Oes, album newydd ar Enig, dyn nhw. Efo caneuon newydd a hen ganeuon sydd ddim wedi cael recordio o blaen. Cerddorion, gweithio efo cerddorion gwych o Gymru o'r Alban a Norwy. Ag na, dwi'n hapus iawn efo sy'n mynd troi allan, ac yn edrych ymlaen i bawb gwybod. Felly mae awgrym yna bod o'n rhyw gyfuniad o dy ddau album dwytha, di fysa'n 10 i ddeud? Yndi. Mae bendant yn debycach i'r gynta, ac yn trio gwthio ffiniau cerddorol, ond yn acoustic hefyd. Reit, ia. Ac lle mae modd cael gafal ar yr Enig unrhyw un sydd ffansi buddsoddiad gwerth chweil, chi? Wel, mae o dos o fod yn siopa da, siopa Cymraeg i gyd erbyn hyn, neu dod un o'r gigs fi gwneud llwyth o gigs dros ra. Gorfod i restru rwan, ond dwi gwerthu nhw'n efo gigs. Wyt ti fwy prysur o'n gigio, dwyt? Sawl gig o gen ti heddiw? 4 gig heddiw, un ar ôl. Gen i un fori, 2 di gwyn ar 3 dy Sadwn. O, wsos dawel felly? Wsos, ie. Average, do. Diolch yn mynd llawer tywelach drwy'r rhai gyd, so edrych mlaen i gael teithio a canu mwy. Ti'n bod chwarae heddiw o plu hefyd, a mae plu fel tysach chi'n bywiogi unwaith eto? Bendant, da ni'n bwriadu recordio diwedd rhaw yn recordio stwff newydd. Felly gobeithio, album newydd rhyw ben efo plu. Felly, digon o stwff. Arbennig, edrych mlaen i glywed mwy am hynny, diolch wrth i Gwyl. Gres, diolch.